Tolong, Bol. Astagfirullahaladzim, ngejuti bae kau ni, Don. Iyo, Madon ni ngejuti bae. Nah, pas nian kamu lagi main puzzle, lagi musim caknyo. Emang kau nak ngapo, Don? Aku pengen belatih main puzzle, Bal. Jadi, Oh, cak itu. Ya sudah, payo, kurewangi kau belatih. Nah, itu baru sobatku. Oke, siap, Don. Tadi semenit, eh? Ya. Oke, siap, eh? Siap. Satu, dua, tiga. Dikit lagi, Don. Dikit lagi, Don. Ayo, Madon. Pasti bisa, ayo, Madon. Cepet, Madon. Ayo, Madon. Ayo, Madon. Cepet, Madon. Pasti bisa, Madon. Ya, gagal lagi, Don. Nah, itu.